Let's see if I got lucky today. We're doomed. Ray! Right, let's see if I get lucky today. This'll be worth some credit. Now we're talking. This'll be worth some credit. Now we're talking. This'll be worth some credit. Now we're talking. This should be enough for today. Thank you.
it. They're fleeing. I failed you. I failed you. Single shot, or hit the tractor beam. Hit it harder. Focus. Lock that ball, now. I need all regular reports immediately. Suppress the flame. Fight blast or closed. It's not over yet. Alert all commands. Ready for the tractor beam. Left blast or closed. I need all regular reports immediately. Suppress the flame with a single shot, or hit the track. Right blast or closed. Go to Jakku. Seek and capture resistance members. Understood. Hit it harder. You'd better hurry. Hit the sinkhole. 3, 2. Return to your duty. 1. You pathetic, worthless grunt. Ha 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 ha
not be tolerated. Hit it harder. Don't fail me this time. Another failure will not be tolerated. Evasive maneuver. I need all regular reports immediately. This game is over.